Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kuna uj yachay willay munasharqaykichis imarayku qankuna qhawarimunaykichispaq kay TikTok nisqata. Imarayku? Kay semana entero mañamuwanku kay takiy runa Antigalta nisqa. Unayña mañarimuwarqanku, chayman wicharichimurqani ujta, bloqueallawankutaj. Watejman wicharichimuni, bloqueallawankutaj. Kay iskay kaypi bloqueasqa karishan. Kunan qhawarikunankupaq kay runamasinchis, kay llaqtamasinchis Argentinamanta wicharichini kay aplicación TikTok nisqapi. Chaypi mask'ankichisman Maggie Sin Fronteras, chaypi qhawarikunkichisman qankuna kay imaynatachus kay video wicharichini kaypi matikunchu kunan TikTokpi qhawarikuy atinkichisman. Chayta willay munaykichis, chantapis kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les quería comentar algo a todas las personas que me han pedido al artista Abel Pintos que reaccione a Antigal. Ya hace tiempo me pidieron, desde entonces hubo muchos suscriptores que me pidieron que reaccione a este artista, pero lamentablemente me bloquearon las dos veces que yo intenté subir. La primera vez porque pensé que me pasaba más de 30 segundos escuchando la canción, pero esta vez iba cortando, cortando. Pese a eso, desde la primera vez que yo subí, vieron 9 personas y 3 me gusta. Luego se bloqueó automáticamente, nadie lo puede ver. Entonces, ¿qué hice para que ustedes puedan disfrutar de la reacción? También en Facebook subí, igual lo bloquearon. Pero subí a TikTok, para que ustedes vayan a TikTok, busquen Maggie Sin Fronteras. Está ahí, esta es la... Ven, ahí está Maggie Sin Fronteras, pueden ir a verlo ahí la reacción del Antigal. Espero que les guste, es la primera reacción que subo a TikTok. Estaba subiendo otras cosas, unos cortos de los artistas que me agradecen, pues su foto y la canción a la que he reaccionado. Eso es lo que estaba subiendo en TikTok, porque hay que subir cada 3 minutos. Entonces, imagínense los vídeos que yo subo cada 3 minutos subir. Todavía no tengo la opción de 10 minutos, pero pese a eso, pues no puedo subirlo tampoco. Entonces, les invito a que vayan a ver a TikTok la reacción esta, y esto lo voy a eliminar para que no me sancionen. Solamente quería tenerlo ahí para que ustedes vean que sí he cumplido yo con lo que les había comentado, que lo había subido con mucho gusto las dos veces que intenté, pero no se pudo. Bueno, espero que les guste la reacción. Comenten ahí en TikTok y cualquier reacción que no puedas subir tanto en esta plataforma o en Facebook, automáticamente lo subiré en TikTok para que disfruten de la reacción. Hay que buscar soluciones, ¿no? Eso es lo que estoy haciendo. Bueno, ya nos vemos en el próximo vídeo, gente.